Kardom kadokave aphan sitame, lapen kadokave sitame mesen lang pusi neli ning thelo. Pini nanglitum along puchot neli kevang long apot ning arongpiklo, atheke arjuding-olo itum chetong longle, lapen neli sitame nangtum aphan kaprek kaprek alamthe nangpaklang longle arjuding-olo. Sita puthot pini kevang thu long apotsi ning aronglo, lapen kadokave sitame mesen lang pusi ning aronglo. Lapen nanglitum pen pini kachethan ponji alamthe abang ke lahelo. Neli ning karong alam. Ning karong alam ke lalo, damtang arni neli non nanglitum labangso channel kelang bom nanghinu pidak asonlo, monetize tidetlo, monetize abang che-objectlo. Amatsi neli jat ta klemno, jat ta damno daklo, lapen nangtum aphan nangpaklangji ason sitame nangpaklangji aphan neli ning karong avedetlo, lasi kaprek kaprek kopi pini a-video si nang-upload pi-arlo, nangpaklang-arlo. Sitame isi kopai keme pen nangme thuchetlo. Non abang ke neli nangtum aphan un-an akeme ason nangpaklangji aphansi neli ning tanglo. Lasi neli kaheno dam dak athe ke lalo, kedamtang arni neli penang an alam along abang ke music heihui kepidun do-olo. Amat halaso music along copyright do pen ajok neliphan strike nangpidet lapuson lo, amatsi klangledetlo. Monetize avedetlo, just channel abang ke henone sita monetize abang, mane la earning la jitu YouTube pulo tangte neli kedamtang arni ta than-olo, mane tangka lapuson alam si dolo, earning abang si nangchokchek lapuson. Sitame non abang ke melo. Si ning aronglo, laso ning arong pen nangchethan aphansi neli ning tanglo. Lasi nelitum lalo, ajat asai le klem sitame kachere mek pen, ne? Heno lapen laso ahormu ke nangthaplo pulo tangte mo aphi nangsiksak dakji pu. Lapuson ili ning dorik ason pulo tangte itum upload ledet achok. Sita nangthangnat matha thepin pen je lake upload sita keheno kesung ave lapen ne channel aphan mesen pulo tangte upload achok. Sita keheno meme ason, nangli ning dorik ason do pulo tangte lason ke upload ledetlo. Lalo, lasi neli ta lapuson mathathe, ne channel monetize abang nang-object-ji pu abang neli masap ta neli ning lapuson kamatha dam ave, sita aphi neli che-checklo, chelanglo, aphi ke hala neli kaprek kaprek alam arjan ke-upload apot abang ke hang alam ta klangkle, sita neli methang non laso nanglitum aphan lam arjan arje, di, nangcheklang pen kaningje halaso music kepidun, di, laso a-music pen ajoksi neli channel abang nang monetize abang objectlo. Sitame nanglitum kadokave rat ahirjume pen neli channel methulo. Methu pen non abang neli un-an ke nanglitum aphan kedamtang arni asonsi nanglitum nangpaklang ponbompo. Anke akeme alam pen chenglok, neli kachini ason an, neli kethek ason an ke nangtum aphan paklangji aphan neli ning hanglo, lapen nanglitum akethek ason an sitame neli nanglitum along nangcharlidunbomji, lapen nanglitum along nangcharlidun ateng si neli nangtum aphan puthot neli chokchok sitame nangphan paklang. Lasi lalo ilitum ajat ahin ba ajat asai le klem sitame itum kangton nangton nangne. Sita katikup abang komantu ne akesung kedo pen itum klobup ason doji, sita netum klobup amat ingtonkok abang klem nangne. Lalo itum isi alam kacharli ason di, kacharli ason pusitame ilitum jongsi fail detlo, un pass pidetlo pulo tangte netum ingtonkok. Ingtonkoklo pu tangte netum puthot charli thulote passji. Sita ongdung atum amatha abang ke fail detlo, therak duklo, charli ingtungte, dun ingtungte lapuson atum ta do. Sita hala le kamatha nangji kali je fail detlo tema, un-e detlo tema, sita nang jongsi bor-i thu pute unji. Jo lapuson thakthaklo, lasi non neli nangtum aphan kethan nang alam ke lalo, neli ta ahoklo, chokpo rangrang ahut aporsi neli laso channel nanghin pidaklo. Sita neli nangning chepasiksak-olo, ajatlo, mane thangta thap ingtungtedetlo dak labangso a-channel along lam arjan kaprek kaprek ta. Sitame aphi ning mathathulo, ne jongsi lapuson klem ponbombe pulo tangte, lapuson neli matha ponbombe pulo tangte, ba upload ponbombe te mo laso channel la-an so sisi nanghin thupo pu kamatha pen neli upload pajai pajui, nani kopine kejui, konane a-video kekan, laso kadokave lasonsi upload dunbomlo. Laso pen ajok non abang ke nangmesenlo. Lasi itum kadokave sitame lalo, itum bor-i ponnang, itum akemesen aphan le itum klem damdun nang, lapen labangso YouTube keklem atum an aphan abang ke lapulo kangtung abang ke. Ilitum ington nangne, klem ponbom nang, arlu ponbomji. Lasi ongdung atum aphan neli theklongbomlo non. Neli ke nonsi, neli phit ko-an ne subscriber kejum atumsi non ke neliphan ke nang, mane koson nangparthu-etlo, lasi ning aronglo, alangtum lapuson ke-otthip pen, keklemthip pen ajok non ke latum a-channel ne alam arjan ta kelang abang aphai otbomlo, nangbatbom asonlo. Neli abang ke ahok lapenang an klempo sitame angbong alom lapu katura kadokave pon nangthan lam arjan ta paklang thekthe det thekthe ason lo bom. Laso pen nangkelang aphai sitame, ke-ongnei sitame bang pharo isi lapu-an ta kele bor-i ason nangmandetlo. Si ning aronglo, nanglitum kadokave nangkacherapdun, nanglitum ahirjume pensi labangso channel kimi thulong apot. Lasi non laso channel pen puthot nangtum aphan prekchek mate neli kachini ason an, kethekdun along ason an ke nangtum aphan nangpaklangji. Si nanglitum damri laso channel along kaiketa nangpuri vertu, lapen tengneri nangke-share pi aphan. Aphan kardom.